Chwng pherang kusubjagwi thwinani nangkha Sabrumni sikla cricketer Purnendu Bikash Dotto. Private motha Fitconi saktharmung kwrwini bagwino nokbar kisisa phaima bai tar chowi chwng pherang kusubjagwi thwinani nangkha Sabrum Anando Parani Purnendu Bikash Dotto. Bini umor hwnkhe bisi 37, buphani mung Shiburanjan Dotto. Purnendu Bikash Dotto haste haphangni sak ham tei nukhung hamkrai tang bithiko vehicle inspector achukthaio achugwi samung khlai tongmani Gurkha bostio. Sangrong salo Buddha Purnimani haphangni bwkhaktwi lelamung rijakma bai nogo thangmani. A horo Sabrum hatini simi bayamrok bai kok sawi nogo kiphilwi tongma jora bike bai khe phai tongmani, phiyaba kisisa nokbar phaima bai tar chobwi bini sako kwlaikha. Haini bai patimung thaiono hao kwlai thangkha. Yagulo bono nuknairok nophro kaphra khe naimwthang tei fire service ni tangbedirokno koktwma rohorlaikha. Koktwma mankheno holbotini tangbedini brindirok nophra kaphra phaiwi bono khochawi Sabrumni sak hamnogo tlangwi thangphano, phiyaba barjao tongnai sak nainairok thwikha hinwi sawi rikha. Yagulo koktwma mankheno thangwi soikha patimung thaio Sabrum thanani naimwthangrokbo. Social media o Purnendu Bikash Dotto thwimani kok awimung wngkheno bini bayap tei nok nukhungni borokni bisingo kha khamani logi logi Sabrum bwkhaste sak hamnogo khachik phailaikha. Sak hamnogo chwng pherangni sep kwrwngma bai aswk simiya, generator o diesel kwrwngma bai mombati bai sak hamyarokno sep rwi tongma bai abo hai nugwi teibo jolima nukjakha tong kosong tongnai lukurokni bisingo. Tini Bikash Dottoni mang kwthwi postmortem khlaimani yagulo nukhungni borokni yago yapharwi rohorjakha. Doctor প্রবাল ভৌমিক। এটা কোন হসপিটাল? হ্যাঁ? এটা কোন hospital? Sabroom sub divisional hospital. আচ্ছা, কিতা হইছে স্যার? হ্যাঁ? কিতা হইছে? একটা কিছুক্ষণ আগে, মানে, 11টা 40-এ ফায়ার সার্ভিস একটা brought dead patient নিয়ে আসে আর কি, একটু আগে। নাম কি স্যার? নাম, ওর নাম পূর্ণেন্দু বিকাশ দত্ত, 32 ইয়ার্স, 32, হ্যাঁ, 32 ইয়ার্স। ও, কিতা হইছে স্যার? হ্যাঁ? কিতা হইছে? জানা গেছে যে বিদ্যুৎস্পৃষ্ট হয়ে ও রাস্তায় পড়েছিল আর কি। তো ফায়ার সার্ভিস পেয়ে ওকে নিয়ে এসেছে। মানে হাসপাতালে আনার আগে কি? হ্যাঁ, আনার আগেই মারা গেছে। Lembusora Bagbari o tongma Rajashri College of Education and Skill College Tripura haphang bai gosimung manjak tei Tripura University ni affiliated eba rwngkhungo chitokjak kaisa English medium college. Oro Physics, Chemistry, Mathematics, Botany, Zoology, Human Physiology, Geography, English, Kokborok, Political Science, History, Education, Philosophy, Sociology o subject rok pori rwjago. O rwngnok kotoro porinairokno All India Competitive amjokmungrokni bagwibo magwnangno phwrwngjago. Rwngswrwngnairokni bagwi thwgwi juda mentor tongo tei tongo bus malkhungni sepsap. Tongo kuchuk beremni laboratory, smart class, babai bwrwi naithok khwrangjak tongboyarni bisingo songchajak. Rajashri College o kha srangwino sap sutra nobo chawi lekha pora khlaiwi mano. Haikhe leryawi tinino phaidi. Nini ani jotoni college, Rajashri College of Education and Skill, Nikuma, Bagbari, Lembusora, Tripura. Kokduk number 9873673875.